El Museo Shanghái inició su expo sobre antigüedades egipcias. Se presentan más de 780 reliquias culturales del antiguo Egipto. El evento se conoce como el Maullido de la Noche de los Museos. Se admite a humanos, niños y dueños de michis. En total, se tienen programados 10 eventos. Cada día se piensa admitir a 2.000 visitantes y 200 felinos. Estatuas referentes a los gatos se ven en la decoración del museo. Los visitantes llevan a sus michis en brazos y hasta en carriolas. Uno TV